Wah, lumayan ini. Nambah ah. Kali-kali ada lagi. Ya elah, mana masih muda, jadi gembel. Wah, kebetulan nih gue lagi metik. Makasih, Bang. Iya, Makasih, Bang. ya, salamin ya.